leyenda está por comenzar. Pero yo solo estoy yendo al colegio. ¿Cómo puedes llamar a eso una leyenda? Este sábado a las 11 de la mañana, valentía, convicción y constancia definen esta obra, Esto es culpa del alcalde y yo lo voy a denunciar. donde los valores democráticos serán puestos a prueba. Tenemos que ser firmes y decir que no nos pueden hacer esto. Así no funciona la democracia. Trueno, en Zona Teatro, este sábado a las 11 de la mañana por TV Perú.